প্ৰয়োজন নাই। তেওঁ যদি বোধ কৰে গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ যিটো কমিউনিষ্ট আন্দোলন, কমিউনিষ্ট নীতি আদৰ্শ জানিবলৈ হ'লে তেওঁ মেম্বাৰশ্বিপ ল'ব পাৰে। গতিকে RYI থাকি আমি সবেই জানিব লাগিব যে আমি CPIML লিবাৰেশ্যনৰ যুৱ যিটো অংশীদাৰ হিচাপে, অংশ হিচাপে আমি সকলোৱে বুজিব লাগিব। Sonni alamthe puthak abangke nanglitum lahai aniyom kecharli pon-i dolang, jitu neli non nangtheklo. Non conference ahut pen chenglo, non pini first executive ahut pen chenglo. Lasi non pensi nanglitum pura charli ponlo pote nanglitum inut a-leader ma. Ako lahai aniyom jongsi charlile, ene just president secretary chonai, just RYA eri member chonai pulo tangte goyaram ayaram aphrang atum ason. President pen secretary chetonte, president secretary pen executive committee along chetonte, executive committee along pen ha Hills Council a member atum chetonte pulote labang ke chok. Lasi non labangso along nanglitum isi financial transparency do nangji. Financial transparency ahakhi lo accounts. Nangtum accounts dolo pulo tangte, ko-an lo itum poisa kelong ketha, ko-an lo itum ikhoros. Laso ikhoros kopi pi aphan lo. Lahai kadokave president secretary koiphiyot pinang. Lapen kadokave ta la accounts khulilo apot, dak RYA Hills Committee accounts alongsi kadokave ta chotpon prong. Member fee room pen, member fee thaplote ansi poisa do-i mati. Member fee nangli rungri pin, dak Hills Committee aphan joma mepin pen, kadokave ta Hills Committee alongsi poisa do-etlo, poisa do-etlo. Damtang apor ahut nelitum experience, komat me abangke aning oilak tahai, komat me abang akaprek mathadet tahai. Laso alam abangke nelitum nangpudunji ke lahelo. AISA president secretary noi, RYA president secretary noi, hadak Lumding Road along KSA president secretary noi. Latum angbong kechevong number one ke tangka poisa pen. President keklem kedam avarsai kave. Lasi lahai kadokave akesung number one ke ilitum employment. India along number one akesung pulo tangte pini abangke unemployment youth atum aphan 2014 aningkan India Prime Minister Narendra Modi kachechak ateng pen ningkan isi along 2 koti, 2 koti bisoi jang dong sakori piji pen 1 koti ta sakori pithekthe abangke, labangke pini India riso ejang logochar pithekthe atum aphan kachongthum binong. Lasi pini RYA pen ilitum la youth atum an chingrumpetsi ilitum arai, ilitum jitu keklem kedam avarsai, laso abang ilitum chesongpon. Lasi RYA pen nanglitum a-demand ke lahelo. Jongsi nelitum aphan unemployment youth atum aphan jongsi employment pithekthe pulo tangte, anuttin lo kacharli kethek ariso ejang atum aphan chiklo ejon along unemployment allowance chiklo ejon along 5,000 nangpine. Kali pulo tangte nelitum aphan sakori nangpine. Lasi okol labangso RYA along abangke youth chot kali. Non abatai penang nanglitum Hadak Central Committee lo National Conference along hoitu nangtum chini tahai po. Nanglitum a-documents kadokave along ta do tahai po. Je RYA along age limit abang ke 16 year pen 45 years an atum RYA along member dodun me, a-committee along ta dodun me. Lahelo itum chini nangji. Eko neke sarong lo, neke neso nesu ta dolo, pu pen jongsi laso agitation pen jongsi RYA along klem unde pulote, labang chokche. Lasi 16 to 25 ba 30 an abang ke school, college, university laso age atum ta RYA along dodunlo. Lead pon atum kechokche. Lason lo. Non last of goithoi ke itum a-RYA kedamtang president Babu Killing. Babu Killing aphan dak office hem kihum detlo. President pekdetlo. Lahai RYA amen pen poisa lale kirum kirum. Gari hum chenam ta. Gari hum chenam chot kali. Poisa anungvang 1 toka, 2 toka kepangrum pen poisa tilup an do. Lasi Bimol nephan thanlo, "Sir, Babu along poisa dopik." Pi poisa lo? Poisa abang ke alang along, heri, atilup ke tisuli. Pilo ko, rescue ma, matang ke anur lo. Ha, khusra poisa. Te kopi choi ko. Chupanang the da. Lasi Babu aphan thandetlo, "Oi Babu, nang along poisa do?" Do. Ko-an do? Doji bo, penang an do. 10-20 hajar ban doji. Te pi choi pulo ke. Nungvang pangrum pangrum lo. Non abang ke bakos plengset lo. Lasi non chupanang thekthe. Oh, laso poisa chupanang thekthe. Te konatsi dolo? Pan ne room si do. Vanoi atilup pen. Dak ne office along atilup pen anutang. Amatsi laso poisa abang ke, alang ke chupanang nam thekdetlo. Dak ho Govind, la Babu poisa panang nam nang. Laso poisa tilup nangparphang nang, poisa tilup nangparphang. Nangli jongsi gari hum chenam un, nangli jongsi poisa tilup lan, poisa pangrum un pulo tangke, RYA aphan khoros ta. Seta RYA aphan khoros. Ke khoros ke komat aphan, amena jong. Lahai pensi, kadokave rank and file, penang nana RYA aisam bong ta, son pensi action si. Non KSA along than ban, punjan punjin kopi pulo. Latum tangka ajoine pensi, tangka kechithi, tangka, lapu pu, kechepatin soroi pensi, aning soroi. Pini mai charipon mai ko kahai. Alui amat pen, Tankis General Secretary, Comrade Govind Tokbi, lapen te KSA General Secretary, Comrade Sumit Timung, lapen te SYJ amei pu Comrade Rajesh Ingti, pen chenglo, pini ladak kachetong kadokave non het jong bangso first executive along, standing committee abangphu, lapen te office bearer, president, secretary pen chenglo, kadokave Comrade Rajiv Kaur. Lapen anparta pini ladak kadokave keklem kedam ponji aphan Hills Council bangphutin Comrade Jirpo kedo-an aphan ta neli Hills Party Committee ahin pen nanglitum bangphutin aphan Hemprek abahak kachesong lapen te revolutionary Red Salute bangphutin aphan pajirlo, kardom, lamsa. Comrade jirpo atum, dak abang ke nanglitum jitu ketheklong party system kosonlo, lason thotsi RYA ta same system. Atheke RYA kopilo pulotangte CPIML liberation labangso juturi. Lasi ladak RYA atum arun thepi. Lapen te labangso RYA atum kopi pusi kedo kenangsot ma, non lo kacharli kethurmi riso ejang atum. Ek number akesung nailo labang ke employment. Nangkachari, nangkachalong, kechokche pen ajok opportunist a-trend damjuipo, aphi abang ke revolutionary a-force koichong. Lason pensi vangbom vangbomlo, labangso aphai kekong hek ahok ahak revolutionary kamatha atum abang a-group henlo non pini ilitum CPIML liberation. Lasi 1969 CPIML liberation ilitum founder Comrade Charu Majumdar pen chengsi pini an abang ke ningkan 50 aphi ansi ilitum CPIML ta India along do pu pirthe amonit atum kechini. Labang ke dak Bihar along non abatai bangkre hini MLA kehai. Lapen te India angbong pen CPIML a-party MP kehai uncheng pulote dak Karbi Anglong Dima Hasao nangli neli ilitum si kepahai chenglo laso CPIML. Doctor Jayanta Rongpi aphan 1999 aningkan CPIML a-candidate hoi pensi hai All India along hai pen ajoksi ilitum dak Karbi Anglong aphan abang ke CPIML a-party AISA le punon, RYA le punon, ilitum Karbi Anglong aphan alanglitum, ilitum aphan isi goodwill so. Lasi pini ilitum aphan abang ke Central Committee pen pulo, nangtum abang ke Assam State Committee CPIML under kalilo. Nanglitum ke CPIML Hills Party Committee. Lasonthotsi CPIML Hills Party Committee asonthotsi RYA ta Hills Committee lo. Assam State Committee RYA do ma, parnisi nangtum conference dun dope. Ako ilitum ta RYA Hills Committee pu belek do ma. Lasonthotsi AISA along dolo, AIPWA along ta dolo, party along ta dolo. Lasi ilitum CPIML a-party pen abang ke already ilitum aphan autonomy nangpi-etlo. Hemprek, Hemprek ilitum aphan nangpi-etlo. Laso muilo abang ilitum chibuji-edetlo. Kechibuji kali, ha non amat kecholong nai, ha Congress along, BJP along, aru angsose akaprek a-party nangklang lang, lo hadak dunji aphan ning hang lang. Aphrang ta ilitum Karbi Anglong along MP nangmanpiklo, Biren Singh Engti batai throk throksi nangmanlo Congress. Hemprek alam batai isi ta parliament along lang. Jong BJP pen Horen Sing Bey non ningkan phli plengkaikai. Hemprek alam batai isi zero hours kaningje dun pen amat royally BJP a-party pen ke Hemprek kepiji agenda ave pen amat. Non abang ke Horen Sing Bey aphan ke chengnek ichoi ronglo, monit atum. Hala phone along theklonglo. Dak pen ekdom MP man me ako koson ma ekdom lecture mari kechiti. MP mandet pen koson ma lecture mari kechiti. MP mandet pen non abang ke Diphu Rajdhani Express ta chokhang thekthe. Lason akening join lo MP. pini rat atum thekdam. Lasi parnisi ke 244A Autonomous State alam kehang unji kali. Diphu along Rajdhani Express 1 minute bak sang nangji. Aphrang Biren Singh Engti lason henlo. Hemprek alam pen ke ningjeji kali. Tinsukia Mail Diphut 1 minute robo lage pu Biren Singh Engti keningje. Lason thotsi non ta Horen Sing Bey abangke Diphut Rajdhani Express etiya norokhe. Covid labangso heri ahut pensi dak Diphu pasangse, lasi non ako puthot pasang dun 1 minute. Parliament along lam ningjedunsi BJP a-party thang chiklo lote. Amena Prime Minister, Home Minister, Railway Minister dokok le kopi adorkar lo hadak Parliament along lam arjudunji. Je Speaker sir nangli through di pen Railway Minister aphan neli kachiningri kangtung lahelo. Je coronavirus ahut pen nonpuan Diphu along Rajdhani Express sangsedet, lasi Diphu along, Diphu Railway Station along Rajdhani stoppage do nangji. Herap le melam na. Lasi bang cheng choi do. Karbi Anglong MP ke Hemprek hangji pusi dak nang sing pinpo. Hadak lerok pen abangke Rajdhani Express sang nangjipo si ningje dapo. CPIML pen kechojoidun MP Doctor Jayanta Rongpi Parliament along lam ningjedun loksi 378 times. Hemprek alam pen chenglok dak Karbi Anglong bibhinno omoisa alam, All India alam, alangli abangke batai phli MP kehai pen batai 379 abatai Parliament House along lam ningjedun. Lason MP longji ma? Laso MP aphansi election kepareng papar epra aphi abangke ko-an ma? 39,000, 40,000 ta lele. Nangli matha thai. Hemprek kehang a-leader aphan abangke ketere. Hemprek hanghe leader aphansi kepahar. Konatlo itum Karbi atum, Karbi Anglong aso Hemprek kelong. Lasi non abangke dak theklonglo. Non abatai abangke Bihar along BJP asorkar pen JDU asorkar thakphunlo, CPIML party pen. Lasi JDU Nitish Kumar Chief Minister aphan RJD pen le chelang noi, outside pen itum nang support. Nitish Kumar pulo, kali nangtum CPIML atum ta sorkar arlo nangdun. Lasi ilitum ahin pen ke pulo, hi ilitum ke sorkar arlo nangdunde. Ilitum ke outside pensi nang support dunpo. Sita dak common minimum program lo. Lapente coordination committee abang strong. Tamane ilitum aphan ke minister banghini anoi pusi non Bihar along nangso. Sita ilitum CPIML party pen ke ilitum non amat ke minister nanglutdun thekthe, outside pensi ilitum nang support.